Ro do hami marga Siregar, ompungmuna, di angka na pasahathon tangiang dohot angka parhitean. Di las ni rohanami tutu tu ho ompung, naung simpul ma tutu angka na sinangkap ni roham mangido parrumatanggaon. Ro ma hami tutu tulangmuna, ompungmuna, na mamboan ulos rambu, ulos torop tutu, asa torop ma tutu tangiangnami ma i tu Amanta na martua Debata, lehononna ma tu hamu pinompar tutu. Jala ulos si ganjang rambu, ganjang ma tutu idaonnami umurmu tu ariari na mangihut di na mamboan lugaluga solu ni keluargamu. On ma, tung so sadia pe haroronami on, Tuhanta ma tutu na pasingkophon anggo pasupasu na sian hami. Botima. Santabi tulang, mauliate, songon pangidoannami nangkaning asa sisada haroroan. I ma. Olo, olo, amang boru, gabe amang boru. Tulangnami sian hulahula marhahamaranggi Simbolon, suang songon i hulahula naposo sian Gabe, gabe amang boru. Sisada panggora ma hami. Oh, halak tulang ma tong. Jadi songon dia di hamuna hulahula naposo dohot hulahula na marhahamaranggi, ro ma hamu perwakilan sahalak tu jolo. Horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Tu hamu paranak dohot parboru di bagasan sadari on, di na marulaon hita di partingkian on, Tuhanta ma tutu na manumpahi saluhutna di angka na hombar di ngolunta. Tu ibotonami Manalu, tangihon hamu jo ito. Bereng hamu hami na mangkatai hulahulamuna on. Gokhon sipaimaon inna, joujou sialusan. Dison hami hulahulamuna naposo marga Sianturi. Ro do hami di na laho mangadopi pesta pamasumasuon ni boru dohot berenami. Namboru, songon nidok ni natuatua na mandokkon. Oh. Andor hadumpang ma inna togutogu ni horbo, andor hatiti ma togutogu ni lombu. Penggeng saur matua ma namborungku, paihuthon pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Jadi tu berenami dohot borunami. Pada hari ini sudah menerima pemberkatan daripada Tuhan. Kami dari hulahula naposo selamat menempuh hidup baru. Kiranya Tuhan memberkati dalam rumah tangganya menjadi rumah tangga yang patut ditiru. Memang kalau dalam rumah tangga itu, bere dohot boru, banyak persoalan. Jalanilah itu dengan baik, sehingga Tuhan memberkati rumah tangga kalian, senantiasa diberkati Tuhan. Amin. Jadi songon na nidok ni natuatua ma dohononnami, pinantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tusi ma hamu mangalangka, laos tusi ma mandapot parsaulian. Emma tutu. Tubuan laklak ma tubuan singkoru di dolok ni Porbatua. Tubuan anak ma hamu, tubuan boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Dison hami, huboan hami do parbue ni holongnami, i ma ulos siganjang rambu. Sai ganjang ma antong parngoluonmuna tu joloan ni ari on. Suang songon i ulos na hapal. Hapal ma antong pasupasu na naeng jaloonmuna sian Amanta na martua Debata. Sai anggiat tutu tu joloan on boi hamu sada rumah tangga na laho sitiruon ni keluarga. Songon i ma hata sian hami, mauliate ma, ditambai hulahula na marhahamaranggi ma. Mauliate tulang. Jadi parjolo sahali mandok mauliate tu Tuhanta Amanta Pardenggan Basa, ala di bagasan sadari on une jala uli do tabereng nuaeng i ma pesta unjuk di apala sadari on. Na manguduti dohononnami mauliate tu na dua hasuhuton, marga Manalu pamoruon nami, suang songon i marga Manjuntak na gabe hulahula ni pamoruon nami. Mauliate ma di na dua hasuhuton naung mangkalojahon i ma pesta unjuk on. Sai anggiat ma Amanta Debata mangalehon angka singkop ni siganjang umur dohot angka pasupasuna. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, balintang ma inna pagabe, tumandangkon sitadoan. Arimu do na marhulahula boru gabe tu joloan on, molo hamu marsipaolooloan. Emma tutu. Suang songon i ma na di namboru nami. Boto hami namboru, nunga tung loja ho na mangkaporluhon i ma ulaon di apala sadari on. Alani dohonon nami ma namboru, songon nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma inna na tubu di robean. Tintin ma na tinopa. Andor hadungka ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu ni horbo. Saur matua ma ho namborungku, paihutihut pahompu. Marnini ma ho jala huhut marpahompu. Emma tutu. Songon i ma hata tu namboru nami. Jadi di bere nami na dua, mauliate ma di Tuhanta, nunga apala tongon di apala sadari on manjalo pamasumasuon hamu na dua, pamasumasuon parsaripeon marhitehon naposona sian joro ni Debata. Anggiat ma tutu angka hapasupasu naung pinasahat ni sude angka dilan ni natorop, sai ampe ma i di abaramuna. Emma tutu. Jadi songon hami sian hulahulamuna, tulangmuna, on ma hami sian PSBU wilayah. Tung songon on pe torop nami, ala kebetulan adong tu ulaon di PSBU wilayah Batam. Holan on ma hami na boi na ro. Jadi marpamuati ma rohamuna, sai unang mangkurangi di halas ni rohamuna. Jadi jempek do dohonon nami di hamu na dua. Artina, ba, mida, biar mangida jo ho ma baben hamu songon ondolan di parsaripeonmuna. Alana molo mabiar hamu mangida Jahowa, tontu sude angka ruhut ni parsaripeon ingkon ulahononmuna ma. Emma tutu. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon: Tubu ma laklak ni singkoru di dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamu anak dohot boru, asa adong donganmu saur matua. Emma tutu. Binuat ma inna palangka bahen indahan ni pinahan. Tung tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Emma tutu. Samotan. Dison adong do dipasahat hami songon parbue ni holong nami sian PSBU wilayah Batam. Tarsongon sada ulos, ulos siganjang dohot ulos na torop rambu. Ulos na ganjang didokkon, sai ganjang ma barita horas, barita gabe begeon nami di hami hulahulamuna, di hamu parsaripeonmuna. Asa tong adong na gabe boi sibegeon nami angka na uli na denggan di tongatongamuna. On muse didokkon ulos sitorop rambu, asa tong ma torop angka pasupasu na laho sijaloonmuna, tarlumobi ma i sian Amanta Debata. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon: Naung sahat dipasahat hami ulos sian hami PSBU wilayah Batam, asa sahatsahat ni solu ma sahat tu bontean. Molo tung pe sahat naung dipasahat hami ulos sitorop ganjang dohot sitorop rambu, sai sahat ma hamu parsaripeonmuna sahat tu panggabean tu parhorasan. Emma tutu. Jadi di hamu parmusik nami. Santabi, santabi jo, santabi jo raja nami. Olo, gabe jala horas. Di ulaonta di bagasan sadari on, molo tung holan tangan na surduk annon na boi bahenon nami laho pasangaphon hamu raja ni tulang nami. Olo, doli. Bona tulang nami, hulahula na marhahamaranggi dohot hulahula na poso. Raja nami, songon nidok ni natuatua ma dohonon nami: Ndang sundat pudung ianggo so sangkot palia. Ndang sundat hami pasahathon uhum tu hamuna raja nami, alani anggo pambahenan nami na so sadia. Alani raja nami, molo tung pe annon holan tangan na surduk hupasahat hami, dung salpu hamuna mangulosi raja nami, Debata ma na manggohi nasa somba ni uhum nami tu hamuna. Boti ma. Gabe jala horas di hamu pamoruon nami. Gabe ma jala horas. Dison do sebenarna molo palelengku olo la gabe agak aha otik lupa di dia posisi. Au pe sebenarna nga lupa au aha sidohononku. Alana mulai na sogot nga huapilapil aha na naeng sidohononku saonnari. Ai nangkaningan naeng dijalo i pinta gondang, hape au so mangkatai dope tulang ni na pangolihon. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhan. Parjolo tama do hita mandok mauliate tu Amanta Debata, mulai na sogot sahat tu ari saonnari, hipas dope hita saluhutna diramoti Amanta Debata. Tarlumobi ma parjolo tu ho namboru. Mauliate ma dohononnami tu Tuhan. Tung pe di bagasan pelayanan namboru, sibuk dalam pelayanan, alai anggo waktu sempat tong ho dope tu punguan. Tarlumobi ma tu punguannami, punguan ni Pandiangan, tetap dope sempat tu namboru. Anggiat ma Tuhan na mangalehon ganjang ni umur di namboru, las ma roham, ingkon pangidoanmu do tu Jahowa, ingkon mangabingabing pahompu ho sian ni on na mangoli on dohot sian mudamu. Pos do rohanami disi. Ala kebetulan lahir di Sidikalang do au, jadi hurang do marbahasa Indonesia. Jadi sidohononku tu ho pengantin. Pahompu hasian. Nangkaning ro tulangta, hulahulanta, Situmorang, hulahulami, hulahulangku do i. Ala kebetulan boru Tumorang do na hualap na parjolo. Jala on do saut saonnari. Artina, di ho pahompu boru hasian, siapa tahu marsogot ndang aktif HP ni na di tudung on. Ingkon parjolo do ho mangalualu tu marga Situmorang. Ai boasa ndang aktif handphone ni kekasihku itu nimmu. Ndang intor tu Simanjuntak ho parjolo laho. Tu Situmorang do ho laho mangalualu parjolo. Hulahulanta Situmorang on agak sibuk do sude. Siapa tahu ndang bukan dong jabuna. Ro tu jabungku, tong do ho boru Pandiangan ro tu jabungku da. Nah, molo ro ho mangalualu tu jabungku gabe boru Pandiangan do ho. I do artina uruk ni paradaton. Sian hulahula ni natuatua i tu tulang. Ro ho tu jabungku pahompu boru hasian gabe boru Pandiangan ma ho. Ro ho tu marga Situmorang boru Tumorang ma ho. Molo tu Simanjuntak nga jelas. Jadi gabe ma jala horas, otik do sidohononnami, umpasa ndang pola godang huboto. Mulai besok, kalian berdua jelas masuk ke arena pertandingan. Ya, bertanding dalam hal melawan godaan iblis. Karena iblis tidak suka rumah tangga itu bahagia. Artinya, andalkan Tuhan di setiap langkahnya. Oke? Mauliate ma dohononnami tu Tuhan. Ison adong do huboan hami ulos na ganjang sitolop rambu, ganjang ma umurmuna na dua, torop ma pinomparmuna. Songon na nidok ni hata natuatua, na mandok nang pe so huboto, tong do dohononku saotik. Molo pinasa inna isopok omil, godang do rambuna. Molo tung pe on parhiteannami mangido sian Debata, Tuhan Debata ma antong na mangalehon godang di hamuna sude angka pasupasuna. Emma tutu.